Galak ti pirak nga paggatangko. Nagano sen? Nikkenka talaga. Bo. Nay, napiklogmo na dua. Talaga, ah, sursurtika. Kita man ti iklogna, Dimse, no mabalin pay. Mapissa gamin, eh. Kananta man no mabalin pay. Ati maysa. Madimittaken, ah. Papissak pay ata. Kasano ta mamuan no madi ta pittaken. Ay, wen. Sige, sige, sige. Ay. Bintang. Ayos. Ate, aw, may egg. Gusto mo? Luluto ka? Kaya mo diwag? Huh! Hoy, sika! Apay nga pinadawatam, baby, nandiya? Kitara na ka na, oh. Baybay-amon, ah. Maysa lang man yung padawat ko. Apay ngarud, inikkam pay ti itlog? Ket dumawdawat ngarud ti parisna. So, inikkat ti itlogen, barbari mapapisaanna. Okay. Padawat ka nga padawat, nakanginnginam ngarud ti kanenda. Sao ka nga sao. Inintam ketdi ti itlog ni. Tada, mabram. Kasta, tada, pakinabangna dagitoy bibi. Ket inka ngarud ti luton, ah, adu pay latta saom. So, ngarud ti kunak, apanko iluton. Laki ati nga tao na yun. Okay. Naman matamasidan. Itlog manen. Lambaak tinalak, ah. Nagdakkel bagina. Nagano ta karninato yan. Ni Anjaw, nagkalama ti bibay. Udan, Dres. Paya. Dinawat mo atay, no ginatang mo. Ket dinawat ko, ah. Pagalak ti pirak nga paggatang ko. Nagano sen? Nikkan ka talaga. Bo. Nay, napiklog mo na dua. Talaga, ah, sursurti ka. Kita man ti iklogna, Dimse, no mabalin pay. Mapissa gamin, eh. Kananta man no mabalin pay. Ati maysa. Madimittaken, ah. Papissak pay ata. Kasano ta mamuan no madi ta pittaken. Ay, wen. Sige, sige, sige. Agbuyok. Naggalanganen kan. Ah, madango na dya. Nekkam pay batok. Ampay nga imbitta mo, nagbuyok. Naparsakan pay ti batok. Pati ti imak, nakabangbangsitakon. Apay sika lang, apay saan, nagduldulokakon. Ho, bagdat. Naparsakan tuloy ti badokon. Imbis nga limaldawak pay bago agdigos, kadata mapadigosakon. Nagalanganen ka talagan, Dimsay. At least, namuam, bugok ka tinton na kanyam ni Andres. Bangbangsit talaga, kinaya mo pinnala. Bitakan, panagdigosen. Hmm? Apo, palpak ka nga talaga. Anjo, ardi balayda ni Andres. Ardi balayda. Okay. Para mamon dumawat, barbareng padawatan ni Andres. Si. Nagdimas iya adobo ato yon. Nabudol ko ni Andres, ah. Di na amin ang damdamin na ngayon'y wala ka na sa aking piling. Araw-araw ang dalangin. Hindi ka mas marunong. Pangsit talaga itlog, oh. Karumayong buyok. Buyok talaga, Jen. Ah, ang nakabuggol. Andres? Ala, dumawat ka met ti bibi? No dumawat ka ti bibi, awan ti maipadawat ni lakayko. Umalis ka ditoyen! Apay, Dimsay? Mabalin agdumawat bibi, Andres. Tagkulit ka na aya! Kabagbagak lang, di ba? Ano aya ti kailangan? Ni Sarang Andres, taraknak lang, minggitak kami kanan Joe. Sige na, Tagalog yan. Sige, pangkagalad diay. Sika met, dika dumawdaw paggatang bibi kaniakon, ha? Sige, Andres. Mangalan. Salamat, ha. Sige. Padaw-mo amin nga bibi mo, ta pakpasali ditoy. Andres, dina alak toy. Sige, mangalaka la tatta, no anian. Huwag lang bara ako, ah. Di magtiling. Ati ni Andres. Nay, mas nakanen. Ay, namagam taraknen. Nay, kabubinganna. Taraknen, madi nga kanen, ah. Baka maisaka met laeng, kas ni Anjaw, baka madi na mula taraknen a jay. Taraknen nga, Andres. Ket kugpado ti bibi. Uwe. Sige raw, yawidmon. Okay. Andres, dapitlogmo ta, ta day parisko. Ay na, awanen, ningtana ni baketko, no dikan. Sige, Andres, no diklogmo padawat, ah. Sige, ah, ditakan. Salamat. Sige. Padukata, oy. Sino pay nata sumaruno nga dumawat? Maria Jose. Maibus nga talaga ti bibi. Ayos, nabudolko pay ni Andres. Nalalaing ketdi kaniak ni Anjong. Kailangan, surswerte ako. Nakatulongak pay isu. Mauntanak met ti baketko. Nia.